Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana nawe. Baba, hatuna wa kufananishwa na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, tunakuinua, hatuna kama wewe Yesu. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, hatuna wa kufanana na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Yesu, hatuna wa kulinganishwa na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, hatuna wa kufanana na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Oh, hatuna wa kufananishwa na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, unatawala, hatuna kama wewe Yesu. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, unatawala, hatuna kama wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, hatuna wa kufanana na wewe. Baba, hatuna wa kufanana nawe. Baba, tunakusifu, hatuna kama wewe Yesu. Hatuna wa kufanana nawe. Oh, wewe kiongozi, hatuna kama wewe Yesu. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, tunakupenda, hatuna kama wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Hatuna wa kufanana na wewe. Baba, hatuna wa kufanana nawe. Baba, hatuna wa kufanana na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Oh, katikati ya wafalme hatuna kama wewe Yesu. Hatuna wa kufanana nawe. Oh, hatuna wa kufanana na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, hatuna wa kulinganishwa na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, tunakuabudu, hatuna kama wewe Yesu. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, hatuna wa kufanana na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Yesu, hatuna wa kulinganishwa na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, tunakusifu, wastahili sifa Yesu. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, hatuna wa kufananishwa na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, hatuna wa kufananishwa na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, hatuna wa kufananishwa na wewe. Hatuna wa kufanana nawe. Baba, mamiten age ne okerkei we Jehova. Kongoi amun kaimukteiwech, kaituyech kora kibagenge. Kilosun, kikolopten amun makitinye kwanda age neu inye. I kamuktaindenyon inyeken we Baba. Kongoi en boroiniton kaimutwech sikobit kekas ng'olyondeng'ung. Kongoi Jehova amun ing'ololwech muguleldong'ung. Kongoi en kiboityondoni kaitaban we Kiptayat. Kasa Jehova le ichorchi kimnatet ak kailet noton nebunun. Kongoi amun en ng'olyondoni karichop akobo sobonwekyok. Amun ibu walet en echek we Jehova. Ibu kokimitet en echek. Ibu ng'etyet en sobonwekyok. Making'etu kounoton en kainet nebo Jeiso. Ingosulda makeng'ung we Kiptayat en kainet nebo Jeiso ne kamuktaindenyon. Amen. Thank you, Jesus. Kongoi, kongoi, kongoi mising, kongoi mising en boroindo nekaketebi en taitab Jehova. Kokeny amache anyo taing'wong, amache anyo kora korikwok, amache anyo kora ole mi atebweng'wong asikobit atachak en boroindo nekitesetai en konetisiet nekokoek kaberuret en echek neking'ololen akobo kwong'utiet nemi en kutit. Kwong'utiet nemi en kuting'ung. En okwek chekokebwan kibagenge, angen ale itindoi boroindo ak itindoi nyikanatet en yeimi, kokoisub komie, inai ile kakaa iman ng'olyondoni, ng'olyot age tugul nemong'unen kutinyun, koiye logoek betut agenge. Kou ye kokiyonchine kemwa kele, ng'otutietab kolset ak kesisiet kobo iman ako itwoisokse betut agenge. Betut nekekol keswot, ngo kasartanyin nerure kwo arawek 3, ko yon imi betutab 4, nebo 5 akoi wikit netai, itindoi maket neo ile tun keitu nee. Amache amwaun ale ye kait betunoton komi kesisiet. Kokotoretech Ako koek saenyon kele sikobit kerib ng'oliotab Jehova en kasarta age tugul, amu ng'oliondoni ko ng'oliot neibu sorunet konyo korikyok, ibu sorunet konyo emoni, ibu sorunet kora en betusiek chebwone chemi tai. Kiamwowok en wikit age kora kole imuchi iwelel ole imi en ng'alekab kuting'ung. Imuchi iwelel sobetab kong'ung en ng'alekab kuting'ung. Imuchi iwelel tuguk chetesetai en emet en ng'oliot nemong'u en kuting'ung. Noton anyun amache amwa raini kokeny yekitesetai ale chito neng'om koribe ng'alek chemong'u en kutinyin. Yon amwae kounoton, ko chito neng'om ko neepchinin ng'alekyik. Komoche atoi raini, amuta kora kebe kitabutab Kalewenoik nekikosomok kora alen okwek cheosubi ngomi korikwok, ngo inyeken isich boroindo iwe en kitabuni en kokwoutiet en kokwoutiet akoi ikas kokaitekake. Kalewenoik 13 ko koitetab 3. Ko ng'oliot neobwotwok asikobit ketestai. Kalewenoik kurgetab 13 ak koitet ko koitet nebo 3. Komwoe kole ribe sobondanyin neribe kutinyin. Ribe sobondanyin neribe kutinyin. Ako nyoru ng'emisiet neyote kutinyin mising. Kas yoto. Ako nyoru ng'emisiet neyote kutinyin mising. Kaboisie sirindoni akobo yatetab kutit mising. Kami kutit nekeyote mising, ainon kutini nekeyote mising? Ng'alek cheing'ololi chemetet komong en kuting'ung. Ng'alek chekotom iruchi ile amache amwa nee kokakoyatak kuting'ung. Ng'alek amun kong'ololi biik akobo tuguk chetesetai, iyat kuting'ung ak inye. Amache amwaun chamanani ale ng'oliotab Jehova ko kikonyo asikobit koik sobet en echek. Kale chito neng'om koribe sobondanyin, koripto ano? Ribe ng'alekab kutinyin cheng'onye. Kong'eten kan koech ngot ikoson en saisiek chebo bet, kong'eten kan kakoech ngot ikoson en saisiekab lang'at, kochang tuguk chekakong'alal biik en emoni. Ako en iman, en konetisiet nekokenyoru, kikuitosi kenai kele momi ng'oliot nemong'u buch ak kwo kele momi ole kawo, mi wendi ak kobokomeny. Wendi asinematyan kowek kokakoi logoek. Obwat ole kikimwa kele miten kimnotet ng'elyepta nebo meet ak sobet. Ako kikimwa kele ako ame ichek chechome kolyan koboisien ng'elyebiton en oret nenyolu. So konetisan kiboityondoni kole age tugul neribe kutinyin koribe sobenyin. Kaka iribe sobeng'ung en ng'alekab kuting'ung. Hallelujah. Sobeng'ung, sobenyun, aribe ng'alek chebo kutit. Ng'oliot ne amwoe kowekse asinyokotinyon. Ng'oliot ne amwoe kowendi akokotiny chito age. Amune sikoroib boroindo nekoi ang'ololchi sobonwekchok akobo ng'oliondoni, ko amun koboch taunet kokiborwech Jehova kimnotet nemiten en ng'elyepta. Ingomwa Jehova kityo kole ingobit lopkeyet kobit, ingobit beek kobit. Ak ketestai keker en arorutiet neos akoi arorutiet nelel, kipkoi kekere kele ingandan kasarta ne kitikin, okase kanyokomwa Jakobo en kurgatab 3 en kitabunyin, komwa kole ingandan ng'elyepta ko kebeberta nekitikin en borto, kale konome maat en sobetab chito akoi Gehenna. Amache iruchi akotoretin asingebwone kuni kokebwan kokwoutiet netai, kokebwan kokwoutietab oeng, kokebwan kokwoutietab somok, kokebwan nebo ang'wan, aini kimurun nebo mut keng'ololen ng'oliot agenge, kimnotet nemi en ng'elyepta. Nekoamwa ale en ng'elyepang'ung, en ng'elyeptanyun komi kwong'utiet. Amune kit nekemwa koyookse. Imuche koyaak kong'emin anan koyaak koik sobet en inye. So yekitesetai nguni, ngo biik oeng, ngo kong ko ang'wanu, ngo lo, komotikusi kong chi, amoche ikusi kong sobeng'ung, ak ibwat sobet nekirinyon. Nekiamwa ale betut nekitindoi raini, ko logoek chekikere raini ko tuguk chekokikol en amut. Tukuk chekokikol en wikini konye. Tukuk chekikikol en kenyini kinye. Chena sait ake ikwong'e ile kilya sobeng'ung. Mebwat ile tam ot kiwechin biikab kokwet. Mebwat ile tam makiwechin biik. Lakini imuchi ing'emkei. Komwa kole chito nelyanat, neng'om, koribe ng'elyeptanyin, ak korib sobenyin. Lakini kole en chito neberber, kole koibu ng'emisiet neyote kutinyin mising. Une yatetab kuting'ung? Iyote kuting'ung yon imoche ilyanen? Iyote kuting'ung yon imoche iberurisye anan yon imoche ichubisie? Mi biik chengomwa kuni kiamwa wikit ingo ale, nan koyatak boroindo nekose ile katakimwa kit neng'wan. Nan koit boroindo nekose ile katakiwol kit nenyikis. Nan konyo kasarta nekose ile kata kang'wanit nenowol. Rib ng'elyepta amun mi kwong'utiet yoton. Imuchi ing'emisie ako imuchi isobisie. Ko amoche atestai kora en kasari kimi nguni amwa ale rib kuting'ung kou nekanet en ng'oliotab Jehova. En Epesoek kurketab 4, koitetab 29, konetisie Paulo kong'ololchin kaniset nebo Efeso kole, amaton komong'unen kutuswekwok ng'olion age tugul nemanyolu. Maton komong'unen kutuswekwok ng'oliot age tugul nemateche. Kole amun ingonyo komuche kotekso anan kobut biik. En kasarta age tugul konan keng'alal komi biik chekosisyo, mi chebeit, konan kor kwendi kaa chito age, ko kakiruruny kabisa sokondanyin, kot kokase kole meyowekse kokeny tuyet neuni, anan meyowekse kot neuni, anan ko chito age komwoe kole katotosich boroindo takibur ak anum, katotosich boroindo takibur ak bichu, katotosich boroindo takong'ololwech, amun ng'alek chemong'u en kutuswekyok komuche kokanapta chi anan kochor chi. Age tugul neyote kutinyin mising koipchingei ng'emisiet. Komwa any koneti kaniset kole maton komong'unen kutuswekwok ng'olion age tugul nemateche. Kole lakini amache komong en kutuswekwok, kale ningomong ng'oliot, kale ko chekose ng'olionde noton kosobe. Chekose ng'olionde noton, kale koityin mieindo. Hallelujah. Chengoit ng'olion en biik chekorirtos, ko nikaitu koyoton, ibokoktei bichoton kokakokaikaak. Inyoru biik chemotindoi komong'unet, ngot ko kakonyolulso, ngot koruiyo, ibokochi bichoton kokakolya, kokakong'etyo. Ng'oliotab Jehova ko ngeboisien en oret nemie, iboisien ng'elyeptang'ung komie, inyoru biik chekamokosoito, lakini nibokoktei kosoito. Inyoru biik chekoitekei kole mowendi yelo, konam kole takebendi, matoboisien ng'elyepwekwok koib ng'emisiet. Kiacher chepyosok, acher barnotik, achere kametik chemi lagok eunekwak, chemi kiboitinik cheketindoi kounekyok. Che emoni eb Kenya ngandan mwoe biik inguni kole mi nyalilda neo, kokeker emet, amoche ang'ololchi koyonik. Ak amoche ang'ololchi chi age tugul nekose en yemi ale, matichut koristo newendi, kakile matiyat kuting'ung mising, ruchin ng'oliot neimoche asikobit koyayak. Ngemoche emoni eb Kenya kosob, ngemoche emet nebo Africa kosob, ngemoche dunia kosob, ko echek chekeiboti kwong'utiet en kutit. Mi kwong'utiet kuting'ung. Ak amoche aketchikei kora ale mi kwong'utiet kuting'ung. Matingomong'unen. Asomin kou kisome Paulo kole, asome aker irenosiekab Jehova. Asome kosik tugul ale, ingoek boisieng'ung, ingoek boisienyun, keng'omekitun en ribetab ng'elyepta. Imuche itindoi ra ngoroik oeng chewale kityo. Imuche komami kiy kobeting'ung. Imuche komami amitwogik niker en konyek, lakini akot en atebet neu noton, ichomchi komong ng'alek chewekse koeku logoek chekororonen. Maton komong'unen kutuswekwok ng'olion nemoteche. Ako ingomong en kutuswekwok ng'olion nekole en ichek chekose koib mieindo. Ne mieindo? Ibu kalyet, ibu komung'et, ibu boiboiyet, ibu keret kokeny kotaketestai. Mengochot muguleldab chi nekose ng'alekuk. Mengochot kong'ung amun en ng'alekab kuting'ung. Rib amatiutyen ngamwa ale inan koit boroindo amun mamoche ang'alin. Itu boroindo ne nan ikose ile kata kasarta nekiwolchin chichi kong'wanit. Kata kasarta nomoche amwa ne sikokas kole kanerech. Rib ng'alek chebo kuting'ung. En kitabutab Kalewenoik 18, Kalewenoik 18, ko ng'oliot age nomoche iker ak ikas komie ng'oliondoni. 18 ininamen yombo 19. Ng'oliot age nebo kwong'ut. Kalewenoik kurgat 18 ak koitetab ata? Koitetab 19. Komwa kole, ui kosir nganaset nekim kewech tupchet nekakinach. Kas ot. Ui kosir nganaset nekim kewech tupchet nekakinach. Ako u toiyosiek cheu choton, temeleiwekab nganaset. Kas ot. Kanokisiet. Kanokisiet. Kale tupchet nekakinach, tupchet nekakinach, kakinochen nee? Ng'alek chekakimwa, ng'alek chekemwa akobo sobenyin. Echek chekimi kanisa, ko nan ketesetai kemi ak biik alak, tun ikere komoikere. Biik alak chekichoronok, chekikere kobendote kibakenge, tun ikere kokikobesio. Biik cheechen, ngo serikali, ngo kandoikab emet, nan ikere ake ko kakoesio makwendi oldo age, amun konyo ng'oliot nekakinach. Kimuche kinach lakwet, kimuche kinach chito neo, kimuche kinach biik alak tugul, amun chi nekakase ng'oliot nekemwa komuche koib ng'oliondonoton kosobet anan koib timdaet. Koroktoen any kitabutab Jehova kole tupchet nekakinach, kale koui kewek. Kale ui, kole kerkeit koroktoen nganaset nekikitech. En emoni nyon Kenya komatakitindoi inatushek cheechen. Lakini miten bororiosiek chekitech en ole mi kokikitech inatushek. Mi ngunon biik chemi town raini kokikotech inatut kot ko kakotes konyokonde nee, konyokonde wayatab stimet. Amun sindanyone kiy age tugul kotindo inatut nekakitech. Kole anyun chito nekakinach, chito nekakikweren ng'alek cheyachen, chito nekakichor muguleldonyin, chito nemorib chito ng'elyeptanyin, konochin ko kakile kowoi, kowoi, kale sire nganaset nekikitech. Imagine. Nga wallet anan inatut nekikitech komachutu tion, machutu bunik, machutu ne. Kakile ko chito nekakinach. Koi kaketimda ak kwo, kakile kowoi kewek. Sire inatut non kikitech. Ngotomi ko, ko nikushi kong ko yon imiten, kotindo inatushek. Amune sikotindo? Amun sikobit koribok. Sindaitu chi komamuche konyo, ngoitu tion komamuche konyo. Koketech raini nebo ketech kurgotik chetindoi chumainik karnok cheuen kabisa. Kele sindabare ot konyo kokwer chi kurganaton komachutu. Kasany. Kakile chito nekakinach, chito nekakitimdaen ng'alek, kakile koui wekunenyin kosir inatut non ikere, kosir mulangoit non bo chumainik, kosir karnochon kikitech. Noton amune samwa ale bo komonut kerib ng'elyepwekyok. Kale kiboityotab Jehova ni, en Tamirmirietab Jehova kong'ololchin, kole agetugul neribe ng'elyeptanyin, kole kokorib sobenyin. Ibwat chito nekenoch en ng'oliot nekemwa asubuhi, en ng'oliot nekemwa bet. Oini kokoit kasarta nebo simoisiek, nakebirchike ak kemwochi ng'oliot neng'wan. Kakile betut nekenoch ak kwo, koui kewek. Ako kas anyun, yetaketesetai imi en konetisioni, kenye kekuitosi kenai kele ng'olion age tugul nekamong en kutinyon, kale kotun kirwokunenech en taitab Jehova. Ng'olion age tugul nekamong kokesortoen, ngokemwoe nereke, kale kotun kirwokunenech ng'olionde noton. Ibwat anyun kouit kewek tupchet kou inatut, kou nganaset nekikitech. Noton amune sinyolu aib boroindo ak iib boroindo. Amache amwa ale kotom komong ng'olion, matikochi kosob anan komong en kuting'ung ng'olion neng'eme chi. Matin komong en kuting'ung ng'olion netimdo chebiyoeng'ung. Matin komong en kuting'ung ng'olion netorto boyondeng'ung anan kotorto osotiondeng'ung anan kotorto lagok. Mi lagok nguni che nan inyoru komwoe kole meyowekse koyon ile kilya. Kole ng'olion nekimwa mama. Kianyoru chi nekimwa en baornatet kole kiarir kemoi bokoech. Ale irirchi nee bokoech? Kole kikurenon iyonyun nekisichon. Kole koskoleny aitu. Kole amaiteitu koi amatichutu koi we ndarani. Kitebi ng'oliot ndaret en sobenyin kot korir bokoech. Tupchet nekakinoch, kale koui kewek kou inatut nekikitech. Rib ng'alek. Ngot ingen ile moche siketen koib ng'emisiet, ibwat ile ndakanye. Komwae kiboityondoni kole, ui Asikobit kewek chito neu noton en ng'alek chekakinoch. Kinoche nee biik? Ng'alek chemong'u en kutuswekyok. Une ng'alaleng'ung? Une tukuk chemi oring'ung? Kotomo atar raini, yosoe, ile Jehova toreton ak itililwon ng'elyepta. Ile Jehova toreton ak istewon ng'elyepta nemur. Abwoti Jeremia en kasarta nekimoche koboisien Jehova, kokirir ak komwa kole, a chi nemotilil ng'elyepta. Kochorkei Jehova ak konam ak kobel yoton asikobit kosob. Amune? Kimoche kokoi Jehova boisiet nekiasomoni bisi ole, kiikoi Jehova boisiet kole, kakonin raini imuchi ilianen ibut. Kakonin raini kimnotet neimuchi itech. Kakonin raini kimnotet neimuchi kora imin, ikoi kosobcho. Mi kimnotet ako mi kwong'utiet en kutuswekyok. So ng'alek chekitechen ko ng'alek chekileweni. Amache amwa any nguno atesetai. Kamwa ng'olyotab Epesoek ale, kale matin komong'unen ng'elyeptang'ung ng'olyot nemoteche. Komwawech en yu kole ui kewek tupchet nekakinoch. Noton amune kemwoe kele konyolchinech keyai nee ko kanisetab Jehova. Nyolchinech keyai nee ko ki sigik. Nyolchinech keyai nee ko ki kwanwakik. Nyolchinech keyai nee ko ki biik chekindochini emet. Nyolu kerib ng'olyot nemong'u en kutuswekyok. Ak amoche kotomo amande en yoton amwa ale, ngot ingen ile ng'olyondoni mong'u ko tot kong'em chi, ko matichomchi kosob. Hallelujah. Matichomchi kosob, matikoi sobet, ikoindoi ano sobet yon kakonam komong, komakeweku. So matichomchi komong. Noton ng'olyot nomoche akimitenin ak amwa ale mi kwong'utiet en kuting'ung. En inye nebo iboisien kuting'ung komie, abwoti ale ndakimuchi ibirwech simoit, ing'ololwech, itindoi baornatet neo ile koboi kinosub konetisioni, koboi kinosub ng'olyondoni, ko kiaboisien ng'elyepta akolen tukuk chemiachen. And ng'olyot age nomoche atechenin kora, ko nemi kitabutab Kalewenoik, Kalewenoik 10 ak koitetab 20, lenen nee ng'olyondoni? Kalewenoik 10 ak koitetab 20. Komwa kole, u fedaisiek chekororon, u fedaisiek chekororon ng'elyeptab neng'om, amatile kiy mukuleldab kiptengekyot. Kiibwat kiboityondoni kobokoroktoen tukuk chekichome. Ngemwa nguno rabisiek, kosiru chitugul. Ngemwa chitugul rabisiek, kokose chitugul tatindo. Ndami saet nekesoe, akot amdautik chemi raini, kechome kekas kelenen koberurok Jehova, achame akane akamwoini biik, moche biik fedaisiek, komwa kole chito neboisien ng'elyeptanyin komie, chito nekororon ng'alekyik, kole kiroktoen fedaisiek, u fedaisiek chekororon ng'elyeptab chito nelione, ng'elyeptab chito neng'om. Hallelujah. Yeing'ololi ng'alek, akot biik chekatindoi rorunet konyoru kosobet en mugulelwekwak. Yeiboisien ng'elyeptang'ung komie, akot biik chekamotindoi komong'unet konyoru komong'unet. Kole u fedaisiek chekororon ng'alekab inendet neng'om. Iyosoe ak amwa ale ngotoretech Jehova en ibini kimi. Asikobit tun ibinda age nenyone konam kocheng kole lekiwalak mogornotetab emet, lekiwalak sobetab Kabanum, lekiwalak bandab lagokab Kabanum, konai kole en betut nekikikas, en betut nekikiepchi kit series nebo Mi Kwong'utiet en Kutit, imwa any en betusiek choton ile kinakas konetisioni aamuan anan atil ale aboisien ng'elyeptanyun komie. Konam kowalak sobet nekibo gaa. Kinam kowalak meng'otet nekibo gaa. Konam kowalak atebet neng'wong. Konam kowalak sobet okot en ole iyoen kasit. En tienik imwoe ile ang'ololi ng'alek cheberure biik. En tiendo, mi biik inguni chenibore tiendonywan, yani kokor itore ikose ile akamatoyote amu maulel, monem ng'alekwak kokwai kole sikoboisien achon. Komi tienindet akine ne ngotien akot ngot ko kechokanat kabisa, ngot ko kekase ile uon kalyan tokot komoker karon, ko ngotien, kotien tiendo netai, kotien tiendo nebo oeng, ko ngor muren nebo somok, ikose kang'etyo kelyek, ikose kang'et sobondo, ikose kainam imande, ak inam akinye kora ilyane, inam tienoton akinye, amun kalewen ng'alek chemong'u en kutit. Mi kwong'utiet en kutuswekyok. Hallelujah. So akase kabisa ale matkoek buch boroindo. Ako amwoe kora ale en yekitesetai amoche amwa ale ruchin ak ikas amun kitindoi CDs, mara itindoi en kong'ung, isubi en YouTube, isubi en WhatsApp, irip kora sikobit komoistokee, simabuchok, asikobit ikose, imuchi ikas lang'at, imuchi ikas bet olon imuchi ikas lang'at, ak itestai iruchi ng'olyondo noton. Amoche sikobit yotoroti konetisiet nebo raini, amutak akenge, keker kitabutab Kalewenoik 26. Kalewenoik 26 ak kaitetab yombo 20. Ng'olion 1, asikobit asa akobo kosik chekokonech Jehova kora kosubi konetisioni. 26 ak kaitet yombo 20. Ko ng'olion amache kotoretech. Komwa kole, mee maat yon momi kwenik, ako sise boryet en olelyonen ole momi chomindet. Hallelujah. You know, kakile en ole momi kwenik, kolyonen komee maat. Ako sise boryet en yemomi chomindet. Ng'o chomindoni? Mi chito nekuse kongoker kimasi, akus kongoker kimasi, akoteb kole une olon, malach kot, konam komwa kole, komwa anum kole, kole anum, kole anum, kolenjin any nekokose, kere kakas akane komobosiptoi, ngomure kimasin, kobokosipto akine kole, kole anum, kole anum, kakile koyee boryet, lakini kakile ole momi chomindet, kale kosise boryet. Hallelujah. Ako ole momi kwenik, komee maat. Amache asomin any ale, ngot ko kikiiku chito nenomi maat en kokwet, ngo kiiku chito nenomi maat en grupit neomi, ngo kiiku chito nenomi maat en kibagenge nemi, mi biik chemi serikali olon kochomekee, mi biik chemi kokwotinwek kochomekee, mi grupisiek chekiaketech chekitonyolu koib mokornotet komatakotekak. Eiye chomindoni, borotet nekitanyone kokweng'ung, borotet nekitanyone kong'ung, ing'em amun merib ng'alekab kuteng'ung. Bute ak kous ak kokon bananda ng'alekab chomset. Amache asoun ale ngotilil Jehova ng'elyeptang'ung. Amache asoun ale nyone borotet kokeny kong'ung amun en welelet nekaiwelel iboisien ng'elyeptang'ung komie. Biik chekakokasan, iyan Jehova en muguleldang'ung, iyan Jehova ile yoe nemie ak kosobin. Kamuktaindet Jehova nesobe, neangen ale matemenenin kiy, ng'elyep kikoib ng'wonindo, ng'elyep kikoib nyalil, ng'elyep kikous biik, itililwech Jehova en betuni bo raini. Ak inam kabwatenyin kora ak iwelel ak ilelit, asikobit koboi raini kotok kwong'utiet nemiten en kutit. Jehova, aberuri kai, aberuri kosindoni, aberuri nekakosub konetisioni, ak amwa ale ingosob en ng'elyeptanyin kong'eten raini. Jehova nesobe, kakitach koberuroni, ak keng'any kele kibore kokeny, amun kakeng'any en ng'elyepwekyok kele kibore, en kainetab Kwanda, en kainetab Werit, ak nebo Tamirmiriet netilil. Amen. Sirwech, ikimitech, mwawech kit nekotestai, ak iker en yon komi paybill, miten kora namba nebo simoit nebo amdoindet, sibirwech ak imwowech kit netesetai en kokwet neimi, en dunia nemi, ak chi asikobit koberurok en kainetab Jeiso. Asante.